You are worthy, O Lord. You are worthy, O Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, O Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, O Lord. Yeah, you are worthy, Lord. You are worthy. I love that. Yeah, you are worthy, Lord. You are worthy, O Lord. Oh, you are worthy, Lord. You are worthy, O Lord. You are worthy, Lord. You are worthy. Hey, you are worthy, Lord. You are worthy, O Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, O Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, worthy, worthy. You are worthy, Lord. You are worthy, O Lord. Hey, hey. Thank you, Father. Thank you, Daddy. I bless you. Oh, well. Father, I bless you for this family. Thank you, Daddy. You said in thy word, "Unto you shall the gathering of your people be." Father, once again we have gathered. Hi. I give you all the praise. Oga, wetin happen? Na where you just carry me for here since now? Where you go? Na my wife o. My wife don go carry our church people come house. So how we go do now? You know say ashawo no dey refund o. Na true, na true you talk. So wetin go happen here, eh? You go go, eh? When the church people don comot, I come carry you come back. Na be say you go add extra money o. That one no be problem now. Okay. Customer, customer. All right, bye-bye. Take all the glory, Lord. Every spirit of setback, I rebuke you from the roots. I curse you. Break loose and let them go. Thank you, Father, because it is done. Fire! Fire! In the name of Jesus, I destroy it. Ah, Brother Joseph, happy to see you. Yeah, Pastor. Where have you been? I went to win souls. I saw souls perishing. Sinners just parking. I go to win their soul. I saw sinners leading to hellfire. I said, "No, let me bring them from the lake of fire and bring them to the dry land." Glory. Today we are having a program in our church. Vigil. I would love the both of you to be there. Huh? It's a power-packed program. It's to bless your soul. There is this misfortune, this setback that I'm seeing in your family. Fire! Hey! Uncle! Please, make sure you're there. While you're coming, come with anointing oil. Hey! Thank you. I'll be taking my leave now. Yeah, thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Let me see yours, sir. Christ is my watchword. Hey! Christ is my watchword. Jesus Christ is my watchword. Hey! Wetin be this, Jesus? Yeah, Oga. This one you lie down for there. You no hear when pastor talk say vigil dey this night. I no well, all my body dey pain me. Na prank you dey do. Hey! All your body dey sick, bogene. No be me and you dey this house this morning. Which time you take sick? The spirit is willing, but the flesh is weak. Jesus. Shebi dem don carry us come your brother house now. You don think say life don better for you. Na which doctor tell you say you dey sick? Wetin dey sick you? No be me cause am, na my body cold dey catch me. I get ulcer of the flesh. Ulcer of the flesh. See as you dey mumu yourself. Gafo ya leba, dey mumu. Lie down. Ulcer of the flesh. Pray for me o. Chele ya. Hey! Hey! Jesus Christ of Nazareth. Na never ready. Ma go night vigil. And 20,000 naira. Give ashawo. Make the money just go like that. Money I go use buy half painter of rice. Ah, ma leave am. Make don come, trouble don land, mumu don set. Hey! Hey! Jesus Christ. This is my money. Shey, shey, help us o. You be mumu. Welcome to my beautiful edifice. Oga, na wetin you carry me here come do be that? Ah, sit down now. Abeg, go arrange room, make we do something, make I comot. Customer dey wait for me for outside. Go fast, I no get time. God have mercy upon us. So, wetin you go drink? Wetin dey bring this plane? I come here to come drink. Hey! Hey! Like this. Ukwe, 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 ọsọ. Jezebel, Meko, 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 Meko. So you carry woman enter my house? No, that girl, she saw me o. She said that she's the Lord's disciple. So I brought her, say, "Come and eat and dine with me." Eat and dine with you as Jesus at the Last Supper with the disciples. No. Meko! Eh? Disciple no use short skirt. Disciple no dey use short skirt. The disciple. Ah, you have to have capacity. This world can be something else. You have escaped. Calm down. You have escaped.